Tá tééis go leor pléanana íthana le caiicí sin nuas. Agus cheap me si go méid te go hálainn an ghochmuid siar sa stair, siar bhórí na smuointe, go bheiceachmuid céad a dhéanach daine anseo inéirín fádó gaí hána. Well, chréad muinte na héan fádó, gur curú tús leis an mbliain nó a géad lá go bhí na saona. Agus mar sin, dhéanana díos ceiliúra anmhór an rih ré. Lasa díos tinne chráibh mhór bhílsach agus fecinmuid tinne chráibh an sin tíomhhéirdín, agus buin tinne mhór a lasa díos tíma. Agus lasa díos sin hána. Bhí sé antáhachtach chomh go ndéana díos ceiliúra an éis sin, mar bhí siad ag an ruaige chuir na púcaí fad sola ducach an gíomhre. Catú cuimriú in seo néirín fádó, nach ra leictrachas a bit an. Mar sin bhí chu gíomhre an doracha. Agus mar derma bhí siad an ruaige chuir fúcaí sola ducach an gíomhre. Chomh mar lei sin, chréid siad go raibh tús achar le bliain nó. Nis feiceann muid le mais sin seo, go bhfuil mo chara páric an púca. Agus bheidir si an ruaige chuir na púcaí. Agus mar sin chuir díos aiana fidal ar a péin. Agus tá idal nó másc in seo le mais. I ríist mar derma bhí siad na púcaí scantrú agus an ruaig a chuir arab. Freisin, bheidir an rathach a galbhú go hána, mar bheidir se bailú tarnapaí, holódíos amachchiad, agus chnéadíos an tarnapa, agus tá samplann seo le mais. Chuir díos cuineal sa tarnapa, agus lásadíos, agus an sin deicech muid an solas breá geal amach fríd. I ríist chun an ruaig a chuir na púcaí an bhá. Nis leanna tradiisiún sin rá fan na mblianta, agus nuair a chuan na héireannaí imirce go America, thug siad an tradiisiún sin lob. Ach America, bheocht na pumpkíní a fás go farsing sa bhóver. Agus leis sin, thosan na héireannaí i tolla amach pumpkíní, agus is sní aianaí ar a bumpcín seachas an tarnapa. Agus sa látáinne bhain is minic ecin muid pumpkíní. Ní go rómhinnic ecin muid na tarnapaí, agus a ríist tá sampla breáin seo le mais. Nach chuil sin go hálainn gur bhair an tradiisiún sin fearr na mblianta. Nis, in seo máirt freisin, tá báirín breach. Bhfuil is satar rud a bit faoin máirín breach. An bhá, tá se blasta le ní, agus is minic go bhfuin muid fáinisteán. Well, I gréitá fádó, go méoch chúig rud iste sa máirín breach ó bhálach. Agus chréad sa muinte na héireann, go meach siad an táchaí a thuair a buníthe ina rudaí a dheodíos amachchas sa máirín breach. Nis, feiceann muid seo an fáine. Agus fós bí an fáine bhálach sa máirín breach. Bhfuil is tead cad a chéala sé sin. Chéala sé sin go raibh tú go le pósa an bhliain dár géan. Pís, as tú cad a chéalainn sé sin a bhui a ceannach ab sin. Tinne sé sinit nach raibh tú go le pósa an bhliain dár géan. Agus an seo tá bun airgid. Mas tú cad a chéalú sé sin. Gur tú go le bheith sefir nó gur neart airgid amach rút an bhliain dár géan. Os a chóir sin, tá písa go bháide. Tíala sé sin gur achran nó tred amach rút an bhliain dár géan. Agus in seár deire, písa éada. Tíala sé sin gur tú go le bheith be bocht an bhliain dár géan. Tar sé sin ítach simú.